Zoo siab hnub no peb tuaj mus ncig ua si na. Tiab peb tuaj mus ncig ua si na, ua si saum hab hnub. Hab hnub no nyob rau Noom Hej, xeev Xiav Khuam. Lawv ceev tas zog li caum tsis lawv na. Ua yog sab tiag tiag. Saib mus rau tim Noom Hej zoo nkauj kawg nkaus na. Saib na, tsuas yog tej nqaim zog lawm xwb, tiam sis yeej zoo nkauj kawg nkaus li os. Zoo nkauj tshaj plaws li. Lub caij no mus yog leej twg yuav los ua si nyob rau Noom Hej xeev Xiav Khuam, nqa tshuaj loj kom ntau ntau los yog tias hnav tshuaj loj kom tuab tuab na, rau qhov tias peb lub nroog Noom Hej xeev Xiav Khuam no muaj huab cua txias kawg nkaus li. Ntawm no yog ab nub xav vaj lis nyob rau nroog Noom Hej xeev Xiav Khuam, nws kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Cov nyuam qhuav xaab tau tsis ntev no kuj yog zoo nkauj kawg nkaus li. Tub ntxhais hluas los kuj nyiam tuaj ncig ua si, kuj muaj neeg tuaj ncig ua si kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd, yog leej twg yuav los ua si nyob rau nroog Noom Hej xeev Xiav Khuam no, npaj tshuaj loj kom tuab tuab los thiaj li tsis muaj mob. Ib tsam los koj nyob teb chaws sov koj los rau teb chaws txias no tej zaum koj los nyob tsis haum huab cua txias koj yuav ua rau koj muaj mob li ntawd. Tam sim no tab tom muaj ib co hluas nkauj tuaj ua si nyob rau hauv no, li ntawd peb mus ua si thiab peb sib cog mus saib cov hluas nkauj. Nyob zoo hnub, tuaj ua si thiab los? Tuaj ua si cog leej os? Los, koj puas yog hu hnub no? Li los? Hnub yog koj tus niam laus yom? Nej yog xeem dab tsi os? Los, koj kawm ntawv nyob rau qib dab tsi lawm? Los, kawm ntawv keej kawg yom? Los, yog li ntawd, koj muaj tsawg xyoo los? 17 xyoo los? Nej lub zos nyob rau qhov twg? Los, tuaj kawm ntawv puas lom zem thiab puas laib ntawv thiab? Los, ua cas tsis laib ntawv, tsis yog tham hluas nraug heev los? Puas yog mas? Yog li ntawd no puas tau muaj hluas nraug los yog tsis tau muaj hluas nraug no puas kam tij laug nrhiav hluas nraug rau koj? Los, yog li ntawd no qhia koj tus lej xov tooj puas laib? Li cas? 9917814. Npawb app neb thiab tus fev neb? Los, neb tuaj kawm ntawv nej tuaj so nyob rau qhov twg os? Huab Kib Li yom? Nyob khoj khua los yog tias nyob hom phav na? Los, zoo siab tau sib ntsib hnub no yom? Yog li ntawd no hnub no tuaj ua si huab cua zoo kawg nkaus tab sis puas muaj kev lom zem thiab? Los, neb muaj tsawg viv ncaus? Rau viv ncaus yom? Koj yog tus ntxhais dab tsi? Tus ntxhais thib peb ntawm tus hlob los? Cov ntxhais nrab no kuj zoo nkauj kawg nkaus li. Tsis tau pom cov ntxhais hlob thiab cov ntxhais ntxawm seb puas ntxim hlub li tus ntxhais nrab no na. Yog tias leej twg txaus siab los hu los nrog tham yeej tau tib si vim rau qhov tias yeej ntxim hlub kawg nkaus li. Koj Hmoob Noom Hej na, nyob rau Noom Hej no huab cua txias thiab huab cua zoo kawg nkaus li. Tsis tas li los tseem muaj cov hluas nkauj ntxim ntxim hlub li no thiab. Nej cov saib ib tsoom saib sawv daws yog leej twg nyiam thiab txaus siab los hu los nrog tham tau txhua txhua lub sij hawm. Nyaj lawv tsis paub tias xyov lawv puas tau muaj tus hlub thiab yom. Rau qhov tias hais lo lus mas yeej hais li tiam sis hauv lub siab mas ntshe tsis pom ne yom, cov ntxim ntxim hlub li no. Los yog li ntawd. Yog li ntawd no yog leej twg xav ua si nrog nws no hu rau nws tau txhua sij hawm na, 24 xuab moos. Yog li ntawd tsam no yuav mus ua si qhov twg toj? Los, yog tias tsis muaj tus hlub coj tuaj no ces peb yuav ua tus hlub nrog ua si hmo no yom. Los, es peb tsis muaj tus ces tsam neb tsis txaus siab ces qiv ne. Los, es yog ua tus tiag tiag ne. Yog tus tiag tiag puas kam? Los, kuv twb ntsib koj tau ntau xyoo dhau los lawm. Koj tsis paub kuv tab sis kuv paub koj kawg tab sis tsuas cwj koj lub npe yuam kev lawm xwb. Vim rau qhov tias neb puas sib thooj, koj tus niam laus neb sib thooj thiaj nco npe yuam kev. Tag kis nej puas mus tsev os? Los, yog li ntawd tag kis peb mus saib nej yom. Los, mus txog tsev yuav mus dab tsi xwb? Los, yog li ntawd no, yog leej twg txaus siab ua tus hlub ces tuaj nrog ntais pob kws yom. Yog tias tsis muaj neeg kam tuaj nrog ntais pob kws no cia kuv mam tuaj, yog muaj neeg tuaj no ces kav liam yom. Kuv mas yog kam yog kuv tus hluas nkauj mas txawm ntais pob kws ua tsi los kuv yeej kam tib si. Rau qhov ntxim ntxim hlub ne. Tib neeg ib txwm hais txoj lus hais tias yog tus neeg tsis hlub tiag mas tej zaum nws hais tau lo lus tias hlub, tiam sis yog tus neeg hlub tiag tiag muab txoj sia coj mus pauv los yeej txaus siab no. Nyob xab phob li ntawm kuv los yeej zoo li ntawd, yog leej twg kam yog kuv tus hlub lawm, txawm muab txoj sia mus toj theej thiaj tau nws los yog kuv tus los kuv yeej kam lawm. Kuj tsis paub thiab vim tias yus tsis tau muaj tus hlub li ntawd yom, kuj tsis paub txog tus hlub li ntawd. Yog li ntawd no vam thiab cia siab tias xyoo 2018 tom ntej no mus tej zaum yuav ntsib tus hlub thiab yuav muaj tus hlub li ntawd yom. Los, ntxim ntxim hlub no tsis thov yeej yuav muaj li na. Hais tias ntxim hlub tab sis ho tsis muaj tsis paub thiab. Los, ntxim hlub rau tus qhua no yog tias lam qhua. Ub, yeej pom zoo nkauj thiab qhua ho. Yog tias lo lus tsis zoo tshuaj los yeej tsis hais li. Lo lus yeej zoo tshuaj lawm thiaj hais na. Koj tias koj tus fev hu Nkauj Lig Ham. Los, so puas vaaj li? Vaaj los? Loj tag nrho yom, Nkauj ces loj tag nrho yom. Los, los, yog li ntawd zoo siab hnub no tau sib ntsib yom. Yog li ntawd no, hnub no tij laug los kuj tsis muaj hluas nkauj thiab ces es peb sib caum nce ua si yom. Yog tias txaus siab los mam li hais lo lus zoo, ho tsis txaus siab los cia ua phooj ywg yom. Ntawd zoo siab na. Ib tug hluas nkauj zoo nkauj tab tom los txog no thiab na. Nyob zoo noob xaus, nej ua si los? Koj lub npe hu li cas? Xis los? Nej yog xeem dab tsi? No yog ib viv ncaus tag yom? Koj kawm ntawv nyob rau qib dab tsi los? Mos xya los? Ntxim hlub kawg nkaus li yom. Tus niam laus no kuj ntxim hlub kawg nkaus li thiab, yog leej twg txaus siab los yeej tham tau ib yam nkaus na. Yog li ntawd no koj puas tau muaj tus hlub os? Los, yog li ntawd puas xav tias yuav npaj siab nrhiav tus hlub kom muaj tus hlub ua si nyob rau xyoo tshiab xyoo 2018 tom ntej no? Los, yog li ntawd no puas kam qhia tus xov tooj os? Nco qab lawm, saib kiag xwb yom. Los, yog li ntawd tus fev ne? Hu ua Xi Ham no yog. Ntxim hlub kawg nkaus li, yog leej twg tau hlub. Ua yog tias ntxim hlub mus no yog kuv tau hlub ces txawm tias kuv nyob tsis ntev los kuv yeej txaus siab na. Tsis yog tias pab xwb, yeej hais tawm hauv lub siab tuaj na. Yog hais tias nej leej twg txaus siab no los tham tau, yog tias leej twg tsis tham no ces ib ntsis kuv tham na. Vim rau qhov tias kuv nyiam nyiam thiab kuv tsis tau muaj tus hlub li os. Los, li ntawd yog, yog muaj siab los yeej kam txais tib si yom. Ub, niam laus niam hluas ntxim hlub yam nkaus li ntawd yog xaiv hlub tus twg yom, thiab tsis paub tias tus twg yuav pab nyiam na yom. Ub, peb mas tsis yog pab nyiam na, peb mas nyiam niam laus niam hluas tag nrho tib si, tab sis tsis paub tias nyob li ob tug niam laus niam hluas no puas muaj tus pab nyiam peb cov no xwb no li ntawd. Los yog tias pab nyiam peb los mas ub, tej zaum yuav tua siab nthi hlub xwb na. Thiab cov ntxim ntxim hlub no yog tau hlub lawm ces yeej tsis kam thim, hlub tuaj nthi thiab hlub ib tsis muaj ob li os. Ntawd puas tau npaj siab mus tsev los yog tias tseem yuav ua si os? Los, tseem mus yees duab si yom? Nej tuaj so nyob rau qhov twg os? Los, ib ntsis puas kam mus saib nej thiab? Laiv los, li ntawd no ib ntsis coj peb mus saib nej thiab yom? Los, tsis ua cas li os. Lawv tsis tib rau qhov txhua yam, lawv tsis tib lub haj zoo, lawv xaiv lub siab zoo xwb ces qhov ntawd yog qhov tseem ceeb tshaj plaws nyob ntawm yus tus kheej los yog lawv hais ib txwm hais lo lus tias pes tua lav ntawm yus na yom. Yog yus lub siab yeej dawb huv lawm ces txawm cuaj leej kaum leej yus tsis zoo npaum cas los tej zaum lawv yuav tsum ntsia pom yus zoo xwb. Los, peb txwm hais lo lus tias peb neeg nyob peb xyeej tsawg xwb tsis xyeej coob yom. Coob npaum cas zoo npaum ntawd, txawm lub siab me me los siab loj loj na. Cov no, ob viv ncaus no tsis yog hais tias tsis yog cov loj loj tsis yog cov me me, yog cov ib yam lawv hais yog tab tom yog cov tsis loj tsis me tab tom ntxim ntxim ib hlub ntag na. Ntawd zoo siab na. Ua tsaug ntau es yog hais tias xyoo 2018 no kom nrhiav tau tus hlub hlub raws lub siab xav kom txog caij ntuj no los txog lawm thiab xyoo tshiab los yuav los txog lawm xav kom tsuas nrhiav tau tus hlub raws lub siab xav no peb caug no kom muaj kev lom zem thiab ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Sib ntsib dua.